أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллахны да эсгере, динибизден джангы зат биле, бюгюн кюнюбюзню да башлайыкъ, Аллах айтса. Бюгюн бизни бла Абу Зар аль-Гъифари деген сахабиден, Аллахны разылыгъы анга болсун, келген хадис айтханды. Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтханды деб: «اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن». Къоркъ Аллахдан къайда болсанг да, дейди. Къайда болсанг да, къачан болсанг да, Аллахдан къоркъ. «وأتبع السيئة الحسنة تمحها». Аман ишни ызындан иги иш эт, ол аны сюртюрюкдю. Эм да адамла бла адепли, намыслы бол, ариу халини кёргюз, дейди. Ариу халини кёргюз. Бу хадисде Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам юретеди бизге адам кесин къалай джюрютюрге керек болгъанын бу дунияда. Къоркъ Аллахдан деб кёчюрелле муну, иттакъи, такъва дегенни, къоркъмакълыкъ деб кёчюрелле. Алай а, аны магъанасына керек терен къарасакъ, ол сакъла кесини, дейди. Сакъла кесини Аллахдан, дейди. Аллахдан сора адам кесин къалай сакъларгъа боллукъду? Аллахны азабындан. Аллахны азабындан кесини сакъла, къайда болсанг да. А Аллахны азабындан адам кесин къалай сакъларгъа боллукъду? Аллахны буйругъун толтуруп, Аллахны буйругъун толтуруп, Аллах харамды деген затдан кесин тыйса. Аны бла адам Аллахны азабындан сакъланнган этеди. Бу хадисде Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам бизге аны осият этеди, айтады: «Сакъланыгъыз Аллахны азабындан, къайда болсагъыз да. Не тюрлю джерде болсагъыз да, къалайда болсагъыз да, Аллахны азабындан кесигизни сакълагъыз». Не бла? Аллахны буйругъун этип, эм да Аллахны харам затларын къоюп этмей эсегиз, дейди. Алай сиз Аллахны азабындан сакъланнган этериксиз. Эм да айтады былайда Аллахны келечиси, къайда болсагъыз да деб. Ай, Аллахны буйругъун этерге межгит ичи, неда бир джерде Аллахны буйругъун этебиз да, башха джерде уа башыбызгъа бошбуз деб джокъду. Къайда болсакъ да, Аллахны буйругъун этерге керекбиз. Юйде болабызмы, ишде болабызмы, эшикде болабызмы, ичинде болабызмы? Башхасы джокъду, межгитде болабызмы? Аллахны буйрукълары хар джерде да борчдула, борчлары борчдула, харамлары да харамдыла. Бу къралда джашайбызмы, башха къралда джашайбызмы? Аллахны дини динди. Биз да муслиманлабыз, анга бойсуннганбыз, Аллахны буйругъун этерге керекбиз. Къайда болсанг да, башхасы джокъду. Аллахны буйругъун тындыр, дейди. Харамындан да кесини тый. Мен муслиман къралда джашамайма, мен сора алай да, алай да эталмайма деб ненча адам айтады. Ол сылтау тюлдю. Ол сылтау Аллахны аллында къабыл боллукъ тюлдю. Ол сылтауну айтыб, киши да башын алаллыкъ тюлдю. Аллахны келечиси айтады да, къайда болсанг да, муслиман къралда боламыса, гяуур къралда боламыса, кёкде боламыса, джерде боламыса, айгъа учуб кетемисе, Аллахны динин тутаргъа керексе. Муслиман адамса сен, Аллахха бойсунургъа керексе, буйрукъларын толтурургъа керексе, эм да харам деген затларындан да кесини тыяргъа керексе. Аны этсенг, Аллахны азабындан кесини сакъларыкъса. Эм да Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам юретеди. Бу дунияда адам терс иш этмей къоймайды. Бир-бир борчларын къоюб олтурургъа болур, толтурмай, эталмай. Бир-бир харамгъа кесин тыялмай кириб кетерге болурду. Аллай халда болса, не этерге керек болгъанын юретген этеди. Аман иш этсенг, аны ызындан иги иш эт, ол аны сюртюрюкдю, дейди. Къарыусузлукъ этиб, адам бир гюнях этиб къойгъаны болса, неда борчладан бир борчун этмей къойгъаны болса, аны ызындан ашыгъыш, иги иш этсин. Иги иш этсин, ол аны сюртюрюкдю, дейди. Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам ангылаб, адам джашауда хар нени кереклисича толу эталмазлыгъын юретген этеди. Ма былайда джетдирмей къалгъаныгъызны иги ишлеригиз бла толтуругъуз, тюзетигиз, сюртюгюз этген гюнахларыгъызны, деб. Башха хадисинде Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: беш ууахты намаз, эмда бир джуманы ызындан этилген экинчи джума, эмда бир оразадан сора тутулгъан экинчи ораза, дейди. Ала барысы да себебледиле аланы орталарында этилген гюнахланы кечерге, дейди. Ала барысы да орталарында этилген гюнахланы кечерге себебледиле, ичлеринде уллу гюнах болмагъан эсе, дейди. Адам кесин уллу гюнахладан сакълагъан эсе, уллу гюнахладан кесин сакълаб, джашауунда бир гитче гюнахла зат эте эсе, дейди, аны барысын да беш ууахты намазы да сюртеди. Бир джумадан къалыб экинчи джумасын къылса, ол да сюртеди. Бир оразаны тутуб, аны ызындан да келиб, экинчи оразаны да тутса, ол да аланы орталарында этилген гюнахлагъа кечмеклик болады, сюртюлюрге себеб болады да. Алай а ичлеринде уллу гюнахла болмасалла. Уллу гюнахланы Аллах адам таубагъа къайтса кечеди да. Ол себебден уллу гюнахха тюшгени болса адам, аны бла тауба этерге керекди. Эмда ахырында бу хадисде Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам юретеди бизге адамла бла къалай джашаргъа керек болгъаныбызны, адамла бла ортабыз къалай болургъа керек болгъанын. Адебли, намыслы болугъуз, дейди. Иги, ариу халигизни кёргюзтюгюз. Ала бла не тюрлю ишде да, не тюрлю халда да ариу, иги болугъуз, деб юретген этеди Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам. Ариу хали. Ариу хали ол бир да ауур затды, бир да уллу затды адамны дининде. Ол адамны динини бери адамлагъа кёргюзтген затды. Бери адамлагъа кёргюзтюб ачыкъ этген затыды да. Ариу хали муслиман адамда болургъа керекди. Ол аны тутаргъа керекди. Адебин, намысын, адамгъа сый бере билгенин, уллугъа уллуча, гитчеге гитчеча, тенгге тенгча, не тюрлю джумушунда да, не тюрлю атламында да адебин да, намысын да кёргюзтюб, ариу халисин кёргюзтюрге керекди. Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтханды хадисинде: «Къыяма кюн базманда ариу халиден ауур зат джокъду», — дегенди. Адамны ол иги ишлери чегилген сагъатда эм ауур ол ариу халиси боллукъду да. Аны адеби, намысы боллукъду да. Адам адебине да, намысына да бек болургъа керекди бу дунияда джашагъан сагъатында. Бу хадисде Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам бизге юретеди адам кесини патчахы бла, Аллахы бла къалай болургъа керек болгъанын, эмда башха адамла бла да къалай болургъа керекли болгъанын. Аллах субханаху ва тагъала бизге насыб берсин бу дуниябызда Аллахыбызны хакъын кереклисича толтуруб, Аллахдан къоркъуб, Аллахны азабындан кесибизни сакъларгъа. Аллах субханаху ва тагъала ол насыбны берсин. Абыныб, терс иш этген эсек да, ашыгъыш аны ызындан иги иш этиб, ол иги иш бла терс ишибизни сюртюб турургъа Аллах субханаху ва тагъала насыб берсин. Эмда адамла бла да джашагъан сагъатда хаманда да ариу халибизни кёргюзтюб, адебибизни, намысыбызны кёргюзтюб, ол базманыбызда эм ауур зат боллугъун унутмай, алай джашаргъа Аллах субханаху ва тагъала насыб берсин. Аллах субханаху ва тагъала барыгъызгъа да разы болсун.